hari timu yitwa City Light Worshipers. City Light Worshipers ni timu yateguriwe gusa kuramya no guhimbaza mu njyana yihuta, mu njyana y'umukunga. Bwana sifiwe. Amen. Ni timu gusa yateguriwe kuramya no guhimbaza mu muriro. Hela ibonda ntazabiri zagatete. Oya nabyo zagatete ngo uri mwizuri. Oya iyo numuri. Bwana sifiwe. Amen. Hayi tukakukiriria kuri etage. Sema haleluya. Haleluya. Iyo timu rero Bwana sifiwe. Utari muri iyo timu abeyicaye hari. Utari muri iyo timu nabeyicaye. Utari muri iyo timu n'abamanutse hari. Mwihangane kabisa. Uza hano ni heza ho gutambira. Hano hari ahantu heza ho gutambira. Hano ni heza. Umuntu kubwo gucakajagara. Bwana sifiwe. Kubwo gucakajagara. Sema amen. Amen. Niyo timu zicaza na pilote. Muyirimu muze hano. Bwana sifiwe. Zicaza na pilote ni yatambuke hano. Umuntu wese uri muri iyo timu natambuke. Umuntu wese turi kumwe muri iyo timu natambuke hano. Hanyuma Bwana sifiwe. N'abandi benshi bifuza kubikora gutyo. Nibirubure. Sema amen. Bwana sifiwe. Abantu bifuza iyi timu ifite amategeko. Bafata umwanya wo gusengera hamwe. Sema amen. Amen. Niyo mpamvu nibyo bakora hano. Ta commentaire za cyenyeji, ta bintu bitari ku murongo. Sema amen. Sema haleluya. Amen. Iyi timu ifata umwanya wo gusenga munini. Umuntu wifuza kwifatikanya nabo. Sema amen. Umuyobozi wacu nguyu yitwa Alexis, muzamureba. Ni mumubura murebe Farere nguyu. Oy. Bwana sifiwe. Aba nibo bayobozi naje nkabuwa gatatu fatikanya nabo. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Please ntukaze hano utari muri no timu babahamagaye yitwa City Worshipers kuko tuzagusubiza hariya hasi. Kubera gucakajagari k'abantu batambuka n'ibimono batambuka na kamambiri hano ni ku ruhimbi rw'Imana. Muzubahe kandi Imana izabaha umugisha. Murakoze cyane. Reka musabwa aducurangira iyo jana y'umuriro. Yes. Yes. Biranda bikora. Biranda bikora. Biranda bikora. Bami Yesu biteguye kubikora. Biranda bikora. Yeah. Biranda bikora. Biranda bikora. Bami Yesu biteguye kubikora. Biranda bikora. Biranda bikora. Biranda bikora. Bami Yesu biteguye kubikora. Biranda bikora. Biranda bikora. Bira Yesu biranda bikora. Bami Yesu biteguye kubikora. Biranda bikora. Yesu biranda bikora. Yesu biranda bikora. Bami Yesu biteguye kubikora. Humura amaso yanjye nshaka kureba ubwiza bwawe. Amatwi yanjye nayo yifuza kumva ijwi ryawe. Kuka
kubikora bwira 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 ndabikora bwira Yesu we bwira ndabikora mwami wanjye bwira ndabikora mwami Yesu niteguye kubikora bwira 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 ndabikora bwira Yesu we bwira ndabikora bwira ndabikora mwami Yesu niteguye kubikora
wa kabiri. Haleluya. Turasubiramo kandi. Turasubiramo. Hari ibintu biri gusenyuka kandi sinzi ukuntu igitaramo gitangizanyije imbaraga zingana gutya. Turageza mu gitondo tugiye mu muganda tugeze none rero abagifite imbaraga wawe bamwe gakoze ragenda zinagira wowe nturi mu gusimbuka kandi imyaka irimo irakujana nawe abantu imyaka irimo kujana ariko bakabireba gutya hari umunsi umwe rya jambo rizodusohorera kavanga iyo mbimenya ngo nkaba nkusimbuka nkiri mutoya wowe wegere muzira nkoni hariya nawe dativa mwegere muzira nkoni hariya namwe mube nkabasimbuka tureba abakobwa nabo bosimbuka nabo bigakunda. Yego. Haleluya. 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 Nanje mwamba ubwo nkubonye ndabyizeye biremera iri joro ibintu byawe byemere bizemere mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Haleluya. Hey!